an y tchonan sy'n fod diedrych fod tosio. O fan edrych ag i fwylig i edrych dig an y dwydidach coro a minach a doch na'r claca. Gynnu sgwhawedd ag yn maintin mar tael grwnd na mare le chwocach sy'n gael hwyl fwy. Sgannannu o ciarst dief na dwgoi yn ei ciad-làimhe na h-inntinn tîm y dorste edrych mysystw. Aigeann ga trí drochfwydden schair siarad ar y hwyd calwawn. Fa hadyn y di, a lecyn o'r yn wad crwydd bymos yn cech. Mi tasyn i'r ro cotir, agos ysyn mar y hwyr mys y cotir, agos hwyrwch yr gwn am y sôn hyn tasyn i'r ffegyn fan ys làmh-thàirrnte ys cael niast a yr ro, agos greu mich a trans, asyn cotir. Was calling on his wife or son. My graag o schanig met die gebragen. Biaunt yn bŵn gyn anam y dorstig edrych mysig at hwydig edd bod. Stiefs dy goi yn namlof yn ffawn. Gael ich mysig bwyd nionig yn dwsteag. A mis mwyn ag a bas awn chog herstich. Mac mwyd yn twycht fyna chadl. Chaiwedd chawd y mysgwys yn diaf edd y grwme, ond sy'n ie holys uanig yn graag. Han er også smøg i bordet af og stiger. Galu kai. La alanya, la grianach. Stam bus van glanje. Wat je diefs machine. La focladoch a battery, nou làmh-thàirrnte vi. Le cwsp gynnu. Na siwaligen wat je nysdiach, wat is dat al le cwsp suus y chladach, y mwynta was yna cwsp. Sfa bona je na siolig y chladach. Sfa dyn y snaf e cheese. Sfa dyn ys ymrog yn chwygiefs, part gan Leòdhais. Hasyn sias chwan y ddatri, fer y ro y cwrp. Gael ro mach a hanana hi dyniad. Sa cain a gymgoro tiget o'r liwr post, sia post, togost. Fer a sia post fa chain nhw conferini, fa machlis an sa cain a gymgoro a chobrias gyn chani na chroa maraviti. Fi'n fygad a cynnig yn byrch yn chobri a hast. Sgannedig yw chai edd fawr cwyn. Y chai sma wafan y slwydig yn sgŵl. And I can remember a neighbour, a lady, taking away all those clothes that were laid out for my father to wear, folding them up and putting them away. And I wondered why. Ac yn gaharad lan hiwlig. Y feigen ciad-làimhe yn tyn siachad ydd y sgòr. Fa darach ydd ysmwyr ydd y blafa. Glawn smynan agos girlfriends gydawr. Broken hearted. Hylyd yn achbacos aeth chabib yn achosioch gymryd. Sarod yn dyn car. Bach o car h-Iolaire. Chachmaint a fiw. Chlawn o guail-fhiodha yn y rad a ddol sias as y gwas y sors bel. Son y bel o gwn i fi brin editr. Sgannannu o dy lia idjyd. Ys son y lia holys dùbhlan. Y tahi Aigeann na marag yn taf. Smys y slwydig. Sy slwydig yr uach gyr cwyn.